Kompleto ka sa Bakong ulang ang kaninan, sa tawong may pangiturogan. Ini ang prinsipyong pigkakaputan kang 17 anyos na si Rafael Tapil Brisa, kan Barangay Sulong San Miguel, Catanduanes. Sa ibong kaya kan sayang kaninan, pursigido siyang makapagtapos ning pag-aadal. Katunayan, grade 11 na si Rafael ngunya na taon. Kaya naman kung siya daapalado na makagradwar sa kolehiyo, maut yang maging sarong paratokdo. Ang pagiging positibo ni Rafael sa buhay, ang naging dalan nga ni mapili siyang benepisyaryo sa libreng wheelchair hatod kang Children International, asin kan Ako Bicol Party List. Pagtabang ko po sa akong pamilya at tapos paggastos sa mga kaipukas sa mga sa eskwelahan po. Ano lang, para sa kuya, gusto ko lang buot, gusto ko lang go, lang, kahit anong sakit, ganyan. Go sana, tapos, magpatuloy sana sa pag-aday maski masakit. Yun. Ang regalong wheelchair para kay Rafael, labing gayo na pigpapasalamat ni Nanay Lourdes, lalo pataapwera sa wheelchair, makakaresibi man sindang 5,000 pesos na educational assistance, gikan sa Ako Bicol Party List. Ako lang pasalamat ko at nagkaigwas siyang wheelchair sa Ako Bicol Party List. Aliskuan mo sana pag-eskwela, maski ayog kanyan ha. Maski pa inano alalay mo kami ni Papa mo. Di ka na mo pabayaan para makamit mo ang imong pangarap. Natauan man ng libreng wheelchair kan Children International asin Ako Bicol Party List. Ang 8 bulan ng stroke patient na si Nanay Maylin kan Barangay Santo Domingo, Parehong Banwaan. May educational assistance man na mariresibi ang senior high school asin college student na aki ni Nanay Maylin. Salamat ako sa Ako Bicol. Master ako bang tawag sa ako PT physical therapy kung pwede lang bulong. Naging emosyonal naman ang liwat na paghilingan kan mag-inang Lola Esmeralda asin Nanay Loli kan Barangay Buwi, San Miguel. Makaliis kaya ang haros magduwang taon, liwat sindang nag-ibanan dahil sa espersos kan Ako Bicol Party List. Istorya ni Lola Esmeralda, darakan sa iyang edad, dipisil na para sa iya na mabisita ang sa iyang aki na si Nanay Loli, na saruman na stroke patient, alagad durante kang pigtaong wheelchair sa inda kang partido. Naging posible na ang dating kadipisilan para sa inda. Ako masalamat sa inyo talaga. Tama yan. Ako, isang taon na may 4 na buwan na sirado. Ako doon sa akong hiyaan na yun. Yan na, ikalimang kunyan. Katapusan na ba ganang buwan na? Isang taon 5 buwan. Hamak itong utang kong ito. Ayos ko. Babad. Benepisyaryo man ng wheelchair, ang 63 anyos na si Lola Delia kan Barangay San Jose, San Andres. Nagpapasalamat ho ako sa nabigyan ako ng wheelchair ng Ako Bicol. Hindi ko ito makakalimutan hanggang ako nabubuhay. Sigun kay Domingo Go Jr., Provincial Coordinator kan Ako Bicol Party List sa probinsya kang Catanduanes. Obheto kang sa indang proyekto na matawan ng panibagong paglaom ang sa indang mga napipiling benepisyaryo. Urog na itong mga personang may pisikal na kaninan. Maraming salamat po sa project na ito ng wheelchair, sa ating mga congressman, sa ating partner na Wheelchair International. Thank you so much for that. We appreciate that. Pag-share to man kan partido, handa sindang magtaong asistensya anuman na panahon, gurano pa karayo ang distansya, sa inday ning dudumanon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.